الدين ظهير وشاف الأكرم منه وجود ظهير ذي معهد المؤمنين ودبن له إيشان يوم الدين وإلينا معه برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة لسيدنا وحبيبنا وشافعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته عن الله للرجال بالجنة وينفعنا بأسرار وأنوار ورميهم في الدين الدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبه وليرجبنا محبته ويتوكلنا بلاده ويحشرنا في سورته. مع الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لشيخنا محمد بن علي وعلمه ورسوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا تسيسنا عليك انت كما اثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترجع الارض ومن عليها وانت خير الوارثين. اللهم انا نستغفرك ونصلي عطياننا وابداننا وانفوسنا واموالنا واهلنا وكل شيء اعطيتنا. اللهم اجعلنا واياهم في جنابك وامانك واياك وديوارك من كل شيطان رجيم وجبار عنيد وذي عين وذي بكين ومن شر كل ذي سر انك على كل شيء قدير. اللهم اغننا بالتقوى والاستقامه وآئنا من جبال ندامات في الحال والمال انك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمال وجلالك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وارزقنا كما المنتدى عدله الظاهر وباطن يا ارحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. يا الهي يا شفيعي يا كريم
وَمَنْ إِلَى مَتَى كُنْتَ نَبِيًّا قَالَ آدَمُ
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Limpahan puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada permulaan dari tahun 2020 ini kita alhamdulillah masih bisa menghadiri majlis yang insyaallah kita cintai, majlis Jalsatul Isnin Ba'alawi. Mudah-mudahan dengan mengawali majlis di tahun ini kita tambah istiqamah dan tambah berkah untuk kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang sama-sama kita cintai dan muliakan guru kita bersama, Ad-da'i lillah al-habib Marafiq bin Ali al-bin Hamid. Kita doakan dia mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiat, Allah angkat segala penyakitnya dan Allah berikan kesembuhan dalam setiap apa yang beliau rasakan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Begitu pula bersama kita hadir Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Jufri, Al-Habib Umar bin Syahab bersama para ustaz yang lainnya, dan mudah-mudahan berkat hadirnya para habaib dan orang tua kita menambah keberkahan daripada perkumpulan ini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Untuk itu mari kita sama-sama siapkan diri kita, alat tulis kita, kita dengarkan pembahasan daripada kitab Riyadhus Shalihin yang insyaallah langsung disampaikan oleh guru kita Al-Habib Marafiq Fa'ali. Falyatafaddal mashkur wa sallu ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي محمد عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما قال أخبر النبي صلى الله
عليه وسلم أني أقول والله لأصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت الذي تقول ذلك. فقلت له قد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال فإنك لا تستطيع ذلك فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر ثلاثة أيام فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. قلت إني أطيق أفضل من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يومين. قلت فإني أطيق أفضل من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يوما فذلك صيام داود صلى الله عليه وسلم وهو أعدل الصيام. وفي رواية هو أفضل الصيام. فقلت فإني أطيق أفضل من ذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أفضل من ذلك. قال ولأن أكون قبلت الثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واهدي قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari ini, malam Sabtu, sebagaimana biasanya kita berkumpul bersama di majelis yang kita cintai ini, majelis Jalsatul Isnain Ba'alawi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberkahi majelis kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi perjalanan perjuangan di dalam kita menghadiri majelis-majelis ilmu. Mudah-mudahan semua dari amal-amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bagaimana minggu kemarin sudah dibaca, jadi tidak dibaca sampai selesai karena hadisnya terlalu panjang. Akan tetapi sedikit demi sedikit kita akan bahas apa maksud dan tujuan daripada hadis ini. Wa an Abi Muhammadin Abdillah, dari Abi Muhammad Abdillah ibn Umar bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, qala uhbiran nabiyyu, telah berkata, telah mengabarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anni aqul, sungguhnya aku mengatakan, wallahi, demi Allah, la asumannan nahar, aku akan berpuasa di siang hari, wala aqumannan layla, dan aku akan bangun di malam hari, ma'istu, semasa hidupku. Di siang hari berpuasa, di malam harinya bangun, sepanjang hidup. Ya, sudah mengucapkan kata-kata wallah, yaitu bersumpah mau siang hari berpuasa, malamnya bangun malam. Aqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antal ladzi taqulu dzalik, engkau yang mengatakan itu. Faqultu lahu, maka aku katakan kepadanya, qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, dengan ayahku, engkau dan ibuku, wa ummi ya Rasulullah. Qala, aku katakan kepadanya, fa innaka la tastati'u dzalik, engkau tidak akan mampu melakukannya itu. Fasum, maka puasalah. Wa aftir, dan berbukalah. Wa nim, dan tidurlah. Wa qum, dan bangunlah malam. Wa sum, dan berpuasalah. Minas syahri salasata ayyam, 3 hari. Fa innal hasanata bi asri amsalihah, sesungguhnya
kebaikan itu dilipatkan dengan 10 lipatan bi asri amsaliha wa zalika mislu siyamid dahr, maka itu seperti orang yang melaksanakan puasa 1 tahun. Gultu inni utiku abdala min dhalik, maka dia mengatakan aku lebih mampu melaksanakan yang lebih abdal dari itu. Melaksanakan yang lebih dari itu aku mampu. Gala, maka telah berkata, fasum yauman wa abtir yaumain, puasa 1 hari dan berbuka 2 hari. Gultu, aku katakan, fa inni utiku abtala min dhalik, maka orang ini mengatakan lagi aku lebih mampu dari itu. Gala, maka telah berkata kepadanya, fasum yauman wa abtir yauman, puasalah 1 hari dan berbuka 1 hari. Fadzalika siyamud Daud, maka itu adalah puasanya Nabi Allah Daud alaihi salam, sallallahu alaihi wasallam, wa huwa a'dalus siyam, karena itu adalah paling bagusnya puasa. Wa bi riwayah, dan di dalam riwayat, huwa abdalus siyam, paling abdalnya puasa. Fagultu, maka lagi-lagi dia mengatakan, fa inni utiku abdalu min dhalik, sesungguhnya aku lebih mampu yang lebih baik dari itu, yang lebih berat dari itu aku mampu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la abdala min dhalik, tidak ada yang lebih abdol dari itu. Jadi puasanya Nabi Allah Daud itu paling abdol, ya, puasa 1 hari, ya, berbuka 1 hari puasa Nabi Daud itu, ya. Jadi tidak ada yang lebih abdol lagi setelah berpuasa Nabi Daud. Gala, wala an akuna qabiltu 3 ayyam, aku akan menerima, akan mengamalkan puasa yang 3 hari, allati, yang mana telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya min ahli wa mali, aku lebih cintai dari istriku dan harta-hartaku. Apa yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu puasa 3 hari dalam 1 bulan, ya. Jadi ada puasa bid, ada puasa sud, ya. Ada ayyamul bid, ada ayyamus sud. Ayyamul bid tanggal berapa itu? Ya. 13, 14, 15. Ayyamus sud yaitu di akhir bulan. Bid terang bulan, sud, ya, surut bulan, ya, sud, bid itu putih, sud itu hitam, ya, dari kata aswad, ya,
Jadi di akhir bulan berapa? 27, 28 ya. Atau 28 3 hari terakhir. 28, 29, 30. 30. Satu hari dihitung berapa? 10 hari pahalanya. Bi asrati amsalia. Nah, ini keutamaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, melakukan sesuatu ya dihitung dilipatkan 10 kali. Kalau niat baik, niat baik ya dihitung satu. Kalau dilakukan dihitung 10. Ya. Ini khususiah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Satu kebaikan bi asrati amsalha ya. 10 ya dilipat ganda, lipat gandakan. Jadi yang berpuasa satu hari ibarat berpuasa berapa? 10 hari. Berarti dalam satu bulan kalau berpuasanya 3 hari sama seperti berpuasa satu bulan. Ya. Satu kan dilipat gandakan jadi 10. Ya. Jadi kalau 3 berarti 30 hari. Ya. Nah, jadi Rasulullah kepingin ya memberikan kemudahan, tidak kepingin memberikan kesusahan. Ya, jadi ingat kita beribadah itu diinginkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kemudahan. Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada kita kebaikan. Yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah kepingin memberikan kepada kita kemudahan, tidak kepingin memberikan kepada kita kesulitan. Jadi semuanya ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita semuanya kebaikan. Ya. Orang menghadiri majelis taklim, menghadiri majelis ilmu, tujuannya apa? Tujuannya untuk kebaikan. Karena hati kita ini butuh makanan. Ya. Sebagaimana Imam Fathul Musili mengatakan, ya, alaisal marid idamuni ad-dawa yamut. Bukankah orang sakit kalau enggak dikasih obat maka dia mati. Ya. Fakadzalikal qalb. Begitulah hati. Hati ini kalau dia sakit enggak dikasih obat maka dia akan mati. Ya. Ini hati harus dikasih obat. Ya. 3 hari ya, selasa ayam ya, 3 hari tidak dikasih obat ya mut hati ini kalau 3 hari enggak dikasih obat, enggak dikasih makanan, maka dia mati. Orang kalau lagi sakit enggak dikasih makanan ya, jangankan enggak dikasih obat, enggak dikasih makanin mati. Ya, begitu juga hati. Jadi hati ini harus dikasih makan. Ya. Makanan hati itu apa? Makanan hati itu adalah nasihat. Makanan hati itu adalah apa? Zikir. Makanan hati itu adalah apa? Qiraatul Quran, ya. Itulah makanan hati. Jadi kita ini seminggu masih kurang. Kenapa? Karena seminggu ya
bisa 7 hari, bisa 8 hari. Sedangkan hati tidak boleh kurang dari 3 hari. Ini hati harus dikasih makan, jangan kurang dari 3 hari. Ya. Jadi bukanlah satu minggu itu, ya, bukan suatu yang lama. Ya, sebentar satu minggu itu. Maka yang lebih pantasnya, lebih baiknya lagi 3 hari sekali pengajian itu. Tapi kita kan punya kesibukan masing-masing. Anaknya juga enggak sanggup kalau 3 hari sekali majelis. Ya. Seminggu aja ya sudah maksakan diri seminggu. Ya. Jadi 3 hari itu harus apa? Kita kasih makan hati kita. Jadi kalau hati ini 3 hari enggak dikasih makan, mati hati ini. Kalau hatinya mati, ya tidak bisa nerima nasihat. Ya. Susah diajak bicara. Hatinya bisa menjadi keras. Cepat tersinggung, ya. Cepat putus asa. Ya. Sedikit-sedikit ngambek. Ya. Ada yang ngambek sama Allah, ada. Ya. Enggak punya malu. Ada manusia ngambek sama Allah. Ada enggak? Ada. Punya malu enggak? Enggak punya enggak punya malu ngambek sama Allah. Ya, akhirnya gantung diri. Ya, lompat dari hotel, akhirnya hotel enggak bisa dibuka lagi jendelanya. Dikunci semua jendela hotel. Takut apa? Takut yang bunuh diri. Ya, nah ini banyak ada hamba yang enggak punya malu, ngambek sama Allah. Ya. Makan dari Allah, nikmat dari Allah, umur dari Allah. Semuanya dari Allah, ngambek sama Allah. Ya Allah. Ya. Enggak punya malu. Ya, mari kita pasang malu kita sama Allah. Ya. Tanamkan malu kepada Allah, ya. Ya Allah, ya. Jerit kalau bisa, ngejerit sekuat-kuatnya dengan nama Allah. Ya. Kenapa? Ya, karena malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Keringanan yang diinginkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan memberatkan. Ya. Kita puasa di bulan suci Ramadan. Ya. Supaya apa? Supaya membersihkan diri. Ya, membersihkan hati ya dari dosa. Membersihkan diri dari ya kejahatan ya, membersihkan diri dari apa racun ya, memberikan kesehatan di badan kita. Jadi diinginkan kebaikan, bukan diinginkan keburukan. Diinginkan keringanan, bukan diinginkan keberatan. Tidak ya. Berapa banyak penelitian yang masuk Islam meneliti sholat. Ya. Dalam gerakan-gerakan sholat dia teliti. Ada ruku, ada iktidal, ada sujud, ada duduk. Ya. Semuanya itu adalah gerakan-gerakan yang mana anggota tubuh kita membutuhkan gerakan itu. Jadi kepala ya ada masanya untuk apa? Untuk di bawah. Kapan waktunya kepala kita di bawah?
Ya, waktu kita dalam keadaan sholat. Masa kita lagi duduk-duduk mau kita dudukkan kepala kita ke bawah? Ya. Maka apa kata orang nanti? Apa kata dunia? Ya enggak. Tapi kalau kita sholat, ya orang sudah tahu, sudah paham. Jadi ada kalanya kepala ini tempatnya di bawah. Ada kalanya kepala ini tempatnya di atas. Ya. Karena kepala ini pusat sentral. Ya. Orang sakit di sini. Ya. Masalahnya ada di mana? Masalahnya ada di otak. Ini di otak ada ya tempat sentral urat-urat. Kalau di urat-uratnya ini ada yang gak benar jalan darahnya, larinya kemana-mana. Ya, makanya kalau orang sakit, yang direkam yang mana? Badannya atau otaknya? Hah? Yang di CT scan badannya atau otaknya? Otaknya yang di CT scan. Ya. Yang diperiksa RMI semuanya itu di mana? Di kepala? Di kepalanya. Padahal sakit badannya. Karena ini semua sentral. Ya, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan. Ya, kedudukan salat itu di dalam agama sama seperti kedudukan kepala dengan badan. Faman la sholah la dinalah. Barang siapa yang tidak sholat berarti tidak punya agama. Orang ya gak ada manusia cacat kepala. Ya. Cacat tangan ada. Enggak punya tangan. Ada. Enggak punya kaki. Ada. Ya. Enggak punya kuping, ada. Enggak punya mata, ada. Ada enggak yang enggak punya kepala? Ya. Ini kalau ada di sini di majelis ini ada yang cacat kepala, ada enggak yang mau hadir? Ya. Enggak ada yang hadir nantinya. Ya. Kenapa? Ucuk-ucuk jalan enggak ada kepala. Ya. Makanya di situ banyak tuh. Ya, di pinggir jalan tuh ada hantu enggak ada kepala. Ya. Nah. Ya. Supaya apa? Supaya serem. Karena enggak mungkin ada. Ya. Ada orang punya badan tanpa kepala. Enggak mungkin. Ya. Begitulah apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa manusia yang tidak salat berarti tidak punya agama. Man la sholata la dina laha, berarti enggak punya agama. Ya. Jadi omong doang, ya, agak punya agama. Dasarnya aslinya enggak punya agama orang yang tidak sholat. Jadi intinya adalah agama itu sholat. Ya, yufarriqu bainana wa bainal musyrikin as-shalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan membedakan antara kita dengan orang musyrik adalah apa? Sholat. Ya. Jadi pakai baju sama, pakai jeans sama, pakai sendal sama. Ya. Kalau hujan kedinginan sama, pakai jaket sama. Kalau dia dengar azan masuk ke masjid, nah ini yang membedakan dia dengan orang kafir. Ya. Kalau dengar azan dia sholat,
ya, oh ini yang membedakan dia dengan orang musyrik. Ya. Jadi semuanya di dalam ibadah tersebut kebaikan untuk kita. Kita ya laki-laki alhamdulillah enggak ada perenya ibadah. Coba kalau perempuan ya ada perenya ibadah ya pasti ya ada pusingnya. Ya, ada jenuhnya. Kangen dengan sholat. Kangen dengan ibadah. Ya. Jadi ada kelebihannya dan ada juga kekurangannya. Jadi orang-orang yang malas senang banget, ya. Kalau yang rajin enggak. Orang yang rajin ibadah, ya, satu hari enggak sholat, waduh, ya. Usut mukanya. Ya. Enggak tenang. Tapi kalau orang yang malas, waduh, ya. Kan lagi enggak sholat. Ya. Ya, senang banget enggak sholat. Ya. Orang yang rajin sholat, waduh. Ya. Satu hari enggak sholat terhitung lama. Ya. Jadi ibadah itu bukan ya untuk Allah, bukan. Ibadah itu untuk kita. Ketenangan di jiwa kita. Ya, baik ibadah nuntut ilmu, baik ibadah majelis taklim, ya. Ketenangan di dalam diri kita. Orang yang duduk di majelis taklim itu diberi ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, ketenangannya apa? Diselimuti oleh malaikat. Ya, dipenuhi oleh malaikat. Semuanya ya kita dihadiri oleh malaikat rahmat, ya. Ketenangan tersebut diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala khususiah bagi orang yang hadir di majelis taklim, di majelis ilmu, ya, diselimuti oleh rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayah, dan di dalam riwayat yang lainnya, alam ukhbar annaka tasumun nahar wa tagumul lail, bukankah sudah kukabarkan sungguhnya engkau puasa di siang hari dan bangun di malam hari. Gultu, maka aku katakan, bala ya Rasulullah, ya Rasulullah. Gala fala taf'al, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, jangan kau lakukan. Sum wa aftir, puasa terus berbukalah. Wa nam wa gum, dan tidurlah dan bangunlah malam. Fa inna li jasadika alaika hak, sesungguhnya tubuhmu pun punya hak padamu. Wa inna li ainika alaika hak, sesungguhnya matamu pun punya hak darimu. Wa inna li zaujika alaika hak, sesungguhnya istrimu pun punya hak kepadamu. Wa inna li zaurika alaika hak, sesungguhnya tamumu pun punya hak kepadamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala bukan senang ada hamba ya enggak mau tidur, semuanya ibadah, bukan, enggak senang Allah. Ya. Allah kepingin dia semuanya dapat melaksanakan kewajibannya. Dia punya teman, ya, dia punya tamu, dia punya istri, ya, dia punya mata untuk tidur, ya. Jadi Allah lebih senang dia apa? Dia
sebagaimana manusia manusia biasa. Ya. Jadi enggak usah ya. Semua waktunya digunakan di dalam ibadah. Ya. Enggak tidur-tidur dari malam sampai ke subuh ibadah. Ya. Siangnya puasa dari ya, enggak batal-batal. Puasa terus ya. Yang begitu juga Allah tidak senang. Kenapa? Karena kalau dia sakit ya la salat wala puasa nantinya. Ya enggak? Kalau sudah sakit salat juga tinggal, puasa juga tinggal. Jadi Allah kepingin apa? Ya, sedang-sedang saja. Laksanakan semuanya. Punya kewajiban, ya, kewajibannya laksanakan kewajibannya. Ya. Perut lapar, laksanakan kewajibannya. Apa? Makan, ya. Mata ngantuk, angop, ya. Laksanakan kewajibannya apa? Tidur, ya. Jangan kita enggak mau tidur, ya. Ya. Ini majelis ini saya enggak mau tidur. Ya, enggak apa-apa tidur. Ya. Lagi majelis ngantuk, beb tidur, enggak apa-apa. Ya. Karena ya rahmat Allah enggak pilih-pilih kepada orang yang duduk di majelis taklim. Yang tidur, yang melek semuanya dapat. Ya. Jadi ibarat kalau banjir. Kalau banjir air, pilih-pilih enggak? Lubang. Oh, lubang ini lubang tikus, enggak mau masuk. Ya, ada enggak? Enggak ada. Semuanya dimasukin sama air. Itulah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak ada orang dapat hidayah duduk di majelis taklim tapi bukan mau dengerin. Ya. Kenapa? Mau nagih hutang nunggu orangnya. Ya. Tapi dapat hidayah. Ya. Nah, itulah enggak pilih-pilih rahmat dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi semuanya punya kewajiban. Jadi jangan kita ya ngecasnya baterainya itu kelamaan. Ya. Maksudnya apa? Ya, kalau lagi senang ibadah terus. Nah, nanti besok-besok bosan. Ya, enggak ibadah lagi. Nah, itu jangan. Ya. Ahabbul a'mal ilallah adwa muha wa ingolla. Dalam hadis Rasulullah SAW menjelaskan paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala amal ibadah itu sedikit tapi terus menerus. Ya. Salat duha. Ya. Berapa banyak salat duha? Ada yang riwayat 6, ada 8. Kita salatnya 2 rakaat setiap hari. Tapi enggak tinggal. 2 rakaat setiap hari. Sholat witir ada berapa semuanya? Ada 11. Kita cuma 3. Setiap malam 3 rakaat. Ya, tapi enggak tinggal. Nah, ini lebih disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, istiqomah, ya, dawam berkesinambungan tapi tidak putus-putus. Ya. Jadi jangan tinggal sholat duha sama sholat witir. Ya. Orang sahibul majlis, orang yang suka majlis itu jarang ninggalin sholat duha dan witir. Ya. Karena sholat duha dan witir itu sholatnya anak majlis. Ya. Jadi anak majlis itu paling senang sholat sunnah duha sama sholat sunnah witir. Ya, jadi mereka tidak pernah tinggal daripada sholat
sunnah witir dan sholat sunnah duha. Ya. Sholat duha, ya. Kenapa banyak yang senang sholat duha? Karena sholat duha adalah menjamin, ya, mudah rizki. Ya. Sholat witir, ya. Karena apa? Sholat witir itu mendalamkan tauhid kita kepada Allah. Innallahal witra yuhibbul witri. Sungguhnya Allah itu witir. Ya, satu senang dengan yang witir, yang ganjil. Ya, Allah senang yang ganjil. Jadi ganjil itu maknanya apa? Kalau sudah sholat dua berarti tinggal ditambah satu jadi tiga. Kalau kepingin sholat lagi ditambah dua berarti jadi lima. Ya itu semuanya jadi ganjil. Ya ganjil itu adalah witir. Ya. Jadi yang witir-witir disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ganjil-ganjil. Ya, bukan yang enggak, bukan yang genap. Ya. Jadi kalau makan ya sudah dua tambah satu. Jadi tiga, ya. Makan kurma dikasih dua, ya. Minta satu enggak apa-apa. Minta satu lagi, ya. Kenapa? Sunnah witir. Ya, kalau dikasih. Ya. Ya. Jadi amalkan daripada sunnah witir, ya. Dari makan itu pun ada sunnahnya witir. Ya. Ini hadisnya masya Allah, ya. Masih dua lembar lagi, tiga lembar lagi, agak panjang. Nanti kita sambung lagi minggu depan, insya Allah. Nanti kita kelupaan, waktunya sudah masuk jam 11, ya. Kita pulangnya kemalaman, ya. Enggak bagus lagi nanti di majelisnya kita. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala ayyaftah alaina futuhal arifin wa yufaqihna fiddin wa yuallimna ta'wil wa yahdina ila sawa'is sabil. Allahumma ighfir dzunubana wastur uyubana taqabbal amalana yassir umurana. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami, urusan dunia, urusan akhirat. Yassir umurana fid dini wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wal ali wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولقد أسرت لنات من أوصفه تهي القلوب تحيج الأجانا والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في سرائر قد دعا لمجده صفوة ربنا وهدانا وإذ امتجزنا بالموادة هاهنا نرفع أيدي فكرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهينا متوسلين بمن إليه دعانا محتاره وحبيبه وشفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا عجب دعوانا أنت لنا أنت لنا يا دهرنا في هذه الدنيا وفي أخرى.
واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والهادرين وسائيا في جمعنا أنحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك واقف سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانشر بنا سنة طه في بقاء الأرض واقمع كل من آدانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعاف عاجلا مرضانا واقض لنا حاجات واحسن حتمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب الرسول الله أجمعين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jazakallahu khairan jaza pada guru kita yang telah menyampaikan konten hikmah dari pembahasan Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan menjadi bekal yang menjadi manfaat untuk kita dan untuk keluarga kita. Amin ya Rabbal Alamin. Sebelum ditutup, insyaAllah ada undangan dari Al-Habib Zaki bin Tahir bin Syahab. Undangan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaAllah dilaksanakan di tempat atau kediaman beliau di Komplek Melong Green Cimahi dekat Masjid Nurul Iman. InsyaAllah dihadiri oleh guru kita Al-Habib Hamid Nagib bin Syahab Bakar bin Salim bersama Al-Habib Marafiq, Al-Habib Muhammad Ridha Segaf dari Sukabumi bersama para habaib yang lainnya. Berikut kami umumkan bagi para jamaah yang ingin membeli daripada kalender Ma'had Al-Ihsan Ba'alawi bisa menghubungi grup Jalsat Al-Ihsan Ba'alawi. Ada di sini kalendernya, silakan untuk mendatangi atau menghubungi saudara Ihsan. Kemudian untuk bagi para jamaah untuk memperhatikan keamanan daripada sekitar barang-barang yang dibawa ataupun kendaraan untuk dikunci ganda. Hadanallahu ikum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah Ya Rabbi Ashaa.
لَهُ